matannya kita cuba jelaskan. Tapi kebetulan leluhur bangsa kita dalam wilayah Kepulauan Melayu ini ada menonjolkan beberapa pujangga besar. Di Jawa, di antara terkenal adalah Ronggo Warsito, yang dijawakan sebagai Rangga Warsita. Dia hidup dari saya ingat meninggalnya 1803 tak salah saya, 1873. Lahir 1802, 1824, masa itu tahulah, belum pasti, tapi dia ini pujangga besar di Keraton Yogyakarta, di Kasunanan Swarakata sebenarnya. Dia dianggap pujangga terbesar terakhir dalam sejarah Jawa. Belanda perkenalkan yang dikatakan tanam paksa, ya. Dan ini menjadi masalah besar kepada rakyat petani di tanah Jawa. Ini setelah perang Pangeran Diponegoro. Diponegoro, kalau tak salah saya, 1825-1830, menjadi pejuang mujahid panglima besar menentang penjajahan Belanda. Selepas itu Belanda perkenalkan satu rejim paksa, mengambil tanah, memaksa petani dengan keringat mereka dan dengan penindasan yang amat dahsyat. Ketika itu Rangga Warsita atau Ronggo Warsito itu perkenalkan menulis, ya, sebagai seorang pujangga, dan ini yang saya nak baca. Kita paparkan terjemahannya dalam bahasa Melayu, dan izinkan saya baca dalam bahasa Jawa. Yang faham saya baca ikut telo sebutan orang Bukit Mentajam, Corotukun. Jadi orang yang fasih Jawa tu dengar matannya tetapi tidak sempurna. Dia ini saya nak ambil rangkap yang sangat terkenal, yang diminta oleh Presiden Soekarno menterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, iaitu tentang Zaman Edan. Zaman Edan ini zaman haru biru, zaman gila, zaman kerusakan. Dari syair ini disebut syair Kalatida, ya. Jadi Rangga Warsita mengingatkan kita tentang prinsip yang mesti dipertahankan, ya. Amenangi zaman edan, euhaya ing pambudi melu edan noratahan, yang tan milu angkla koni boya kaduman milik kleren wekasani pun diralah kersa Allah begia begiani kang lali luweh begia kang eling lan waspado. Apa dia maknanya? Menghadapi zaman edan, zaman keliru, zaman orang jahat dinaikkan, orang baik disingkirkan, yang benar didustakan, yang dusta dibenarkan. Ini ada kaitan dengan apa yang kita baca dalam hadis Ar-Ruwaibidah tadi. Jadi zaman edan ini keadaan menjadi serba sulit. Turut serta edan tidak tahan kerana tekanan, paksaan, penindasan, penipuan. Apabila tidak turut serta melakukan, tidak mendapatkan bahagian, akhirnya menderita kelaparan. Kalau tak ikut, tak ada jawatan. Sekarang tak ada JLC lah. Sudah kehendak Tuhan Allah. Ini ingat pesan yang besar, yang selaras dengan apa yang kita baca dalam hadis Rasulullah SAW tadi. Sudah kehendak Allah, betapapun bahagianya kelihatan orang yang lupa, yang ikut zaman ini, lebih berbahagia mereka yang sedar dan waspada. Ini yang disebut, yang kita ulang dalam rangkap eling lan waspada. Yang ini kita hafal betul. Maknanya dalam berhadapi keadaan ini, kelam kabut begini, kita kena ada
prinsip, ada ilmu dan kesadaran. Nak dapat pangkat, boleh khianat. Nak dapat jawatan, boleh salah guna kuasa. Boleh tukar fatwa. Kerana habuannya besar. Kalau tidak dapat, lebih susah. Nampak keadaan tertekan. Kurang kesabaran. Kurang kebijakan. Kurang pendapatan. Maka oleh demikian, kita ikut. Nampak seolah-olah selamat. Dalam Ar-Ruwaibidah, peringatannya, dan dalam zaman edan, pesan Ronggo Warsito sama juga, iaitu lebih bahagia sebenarnya orang yang pertahankan prinsip, maknanya berjaga, beringat dan senantiasa waspada. Lebih bahagia orang yang pertahankan prinsipnya dan beringat supaya jangan terjerumus dalam bidang yang pengkhianatan dan kerusakan. Ini disebut iling lan waspado. Mudah-mudahan kita faham.